John cakuat pathumnak. Elder keimah nih biatak ah ka dawtmi Khrist na sinah ca kan kuat. Ka dawt thlarau nunnak ah na hlawh a tlin bantuk hin thil zeizong vialte ah na hlawh a tling i ngandam tein na um nakhnga thla kan campiak. Unau cheukhat hna kha an ra i biatak chungah na nun bantukin na chungah a ummi biatak kong kha tette an rak khaan tikah ka lung aa lawm tuk hringhran. Ka fale hna biatak chungah an tlongleng ti thawng theihnak nakin a ka lawmhter deuhtu thil zeidang zeihmanh a um lo. Ka dawt unau caah siseh, khual dang caah siseh, zei thil paoh na tuahpiak hna tikah zumhtlak tein na tuah. Annih nih na dawtnak hna kong kha Khrihfabu chungah tette an khaan. Hmailei an lamthluan zongah Pathian he aa tlakmi nunzia dawh in na rak thlah hna ahcun thil ṭha na tuah kha a si ko lai. Zeicahtiah a min in a kalmi an si caah Jentail mi hna sinin zei thil hmanh an cohlang duh lo. Cucaah biatak ca i rianṭuanpi hawi kan si nakhnga cu bantuk mi hna cu kan cohlan hna awk a si. Khrihfabu ah ca ka ṭial ko, sihmanhsehlaw anmah lak i mingan bik si a duh ngaingaimi Diotrephes nih a ka cohlang duh lo. Cucaah keimah ka rat ahcun a tuahmi tuahsernak vialte kha ka hngalhter dih hna lai. Sullam a ngei lomi bia ṭhalo in a kan ti. Cun cu bia zong nih cun a di a riamter rih lo i unau hna zong kha a cohlang hna lo. Cun unau hna cohlan a duhmi hna zong kha a thlauh hna i Khrihfabu chung khan a chuah hna. Ka dawt, a ṭhalomi kha i cawn hlah, a ṭhami tu kha i cawn. Thil ṭha tuahmi cu Pathian sinin a si. Sihmanhsehlaw thil ṭhalo a tuahmi nih cun Pathian kha a hmu bal lo. Mikip nih Demetrius ṭhatnak kong kha ṭha tein an khaan. Cun biatak hrimhrim zong nih cucu a langhter. Kanmah zong nih a kong kha tette kan khaan i kan tette khaanmi cu a hmaan ti kha nan hngalh. Ṭial ding tampi ka ngei ko, sihmanhsehlaw nan sinah cahnah le cahang he lawng i ṭial cu ka duh lo. Sihmanhsehlaw a rauh hlan ah nanmah hmuh lai kaa ruahchan i hmaitonh tein bia kan i ruah te hna lai. Nan cungah daihnak um ko seh. Hika i a ummi kan hawile hna nih an in biakchawnh hna. Khika i a ummi hawile hna zong kha an min cio tein rak biakchawn hna.